lami kaayo ni butangan og asin, gamay lang ang asin, padugang sa tamis, basta masanay ka og kaon sa pakwan na may asin. Kuan nimo ba nga murag lahi na ang lasa kung walay asin, lami na butangan nimo og asin gamay, mangaon ta, manghimagas ta, panghimagas. Maayo ni kay init ang panahon, daghan magtubig ang pakwan ba ni o watermelon ni. Isa ra na sila, ang pakwan ug ang watermelon mao ra gihapon na. Pakwan Bisaya. Kaon ta din. Kaon na. Kaon na, dali na mo, mauna ta. Wow.